malong nili perangke mai long perangke mai ke pha la bang so long nanga che tong dun channel ke doan atung phanda churu lo lapen kardom pe jilo lasi alang litum kar beng long ara phan a hokpet lapen laso a news mate abirta kapali usin nili ning thesi pinidak tako perangke mai phalo lasi ke chengsi nili ke cheng poni kala phalo je kar beng long autonomous council sitame Ladakh MOS apike kar beng long territorial autonomous council position stoklo setame non alama bangke je kar beng long autonomous council ilitum 70 years suselo lasi la solong kaching thuramu mate development pu ilitum kaya ke hang kong asitina party tame la so ke hang kong do lasi la so harmu kupwa anatu sike dama development abang laben asitin arong aje lo tame Karbi Youth Festival le punoy e Durga Puja le punoy Jono Festival le punoy ba kopenia bihu le punoy kopia posinon munit kom hak detilo lapen bozara long arni bang sitame di foson town ilitum Karbi Anglong pen dak hello itum ahem pilo arong so pilo pia posi munit kom hego ari kang sam kot mane chonam choret along da kom hegitilo asi dak ang thek ni lasap pini paklampo Lasinang letum kadu eta chini kar benglong non kachari ponbong autonomous council lalong ake hai CM tuliram rohang alangli kachari pon alangli kabori pon bangke la pohelo je non aloma pirthe ke kapathu na thula hinta ilitum ching thur nai riso e jang tum ching thur nai pusi alangli kabori polo lasi la bangso long la taisa development lo lasi alangli ke claim pon along ko ansi ke chok lima la pen ilitum ratum ko son si kalukson duma ladang nili Tanpo lapen lapang solo bangke rat tumleng cabing noi. Lasi dangan arni 2020 ningkan Ladakh Karbi Anglong ahomosti tinda isi stadium kapathu aklam kase marji aphanpura kuti kep dhuri polo asitin ahomosti longta ECC stadium kapan kas kisi kedang pondolo lasi hala solong kisi kedang ponatengsi Ladakh kam tame pilo lapen hala so a contractor tum ako matma lapen la so ke chok lim ke chok che ko pima la bang sini li rada phane than igi pusi pachini lo lasi Ladakh ke nili akoy kewan pu bange kali setame la sohor mu ko ansi ke chok lima ke chok che mara ding chaming noi lasi Ladakh mini stadium a contractor lake kichingsi la bangke is umlafer lake amri homosti lo Ladakh a contractor ke Osia Trade and Supply proprietor ahem phuke lake promote begani otu marwari thaipo alang lilo Ladakh contractor ke lapet ako dothula la banget deitor longke lake MP Agarwal otu lata marwari lo lasi lake deitor long a contractor lo lapet ako damthunang nomor ke thom habe timung dilai lapet ako nomor ti dolang umtang timung lake harlong cebat lapen honsing timum dongka mukam lapen ako nomor trok bangke Rajdhani Association proprietor Dorson Bolua labangke ACC ground labangke lapen ako doslang Jinthong constituency lomong labangke laka ako doslang troksi bangke Junbang timum Bokulia irrigation filalong lake mini stadium lolata lapen ako Rangsina Enterprise proprietor lake Sahil Agarwal Rongmongwe lapen Rangsina Enterprise ako Rangsina Aklam labangke Rangsina Enterprise lata Sahil Agarwal lo lapen ako nomor ke babangta Rangsina Enterprise lata Sahil Agarwal lo lake Langhin Tinali lapen ako Tracy 11 nomor bang dutulang Rangsina Enterprise lata Sahil Agarwal lo lake Hauragha dalong lo lapen ako dulang GM Engineering proprietor Prosanto labangke Medhi labangke Dhonsiri longlo lapen GM Enterprise Santipur lapen ako GM Enterprise Hawaipur GM Enterprise Jirikindeng GM Enterprise Toradobi GM Enterprise Simka Nala Umsowai lapen GM Enterprise Chutia Nala GM Enterprise Siloni GM Enterprise Samelangso GM Enterprise Chukiola GM Enterprise Okereng GM Enterprise Habe Dengja Sports Complex GM Enterprise Borsing Ronghangao GM Enterprise Bhoksong Regional Sports Ground lasidak nili pudai bangal halo
laso long koratrok lote 10 crores lote 260 crores 260 crores angbong pen dak lokela kontraktor karbiak hetum bank alo dak itu moben dilithan polo dak kecengsi habe timung umtang timung lapen ako honsing timung la banget khomlong lo lasi ako chun bang timung bangkli lasi long koratrok pen bangkli atum si akar biak hetum si dak kontraktor ke long chot lo lasi ladak la umtang timung bu bangke iem mongol sing timung asopo lata iem asopo bu si ke long chot tahai po lata lapen honsing timung puta lata mongol sing timung ngolosi ke klem abang fulo alang li ke me ka hendo pulen li ke poli halada ke do posi alang lita ke long chot tangte baki kontraktor binong dak lokel akar biak hetum bab bang akai sta kumalo dak ke do ke nili ningje pong lablo marwari angse si dak ke do lapen inudvet la GM Enterprise amen pen long krege thom plote 130 crores tu lake 130 crores inudvet fancy pi dead lo lasi lako alo ke choklim lasi Karbengong Autonomous Council atum ke claim pon jakong ke cher jak ko pisi klema lake Assam Finance Rule long lapen Assam rules long isido je lak phokep abad lote la banke online e tender si pinai lake hala solong kacepa parai do lason thatasik Assam along a district anta e tender se 50 lakhs abad pulo tangte setame Karbengong Autonomous Council atum isi ke claim ake me bangla phelo je nitum ke dake autonomous area la sidda bangke nitum la sonium bangke nang kroikre nitum methang aron si claim ji close tender tamane nitum close tender talo la pen off tender la electronic media dam delo la pen la hai online long dam delo pusi alang nitum ke claim sadda bangke isira ra foundation lo sarra ra fan ka hendo kunaloma alang nitum jungjung ale pansi ilitum Karbengong arat 6 schedule lapen inglo maso a district along ali ka chuen ke Autonomous Council along ka cari atum lasi lason ki gilu ute ladak tender ki pi kuma malo nang tum CS pak langka nang tum CS pak langwa gil tum nang kroipo lapen lowest tender ko marlo ke du ko son si latum ke long lo inuveda contractor ko son si la an long krege thom ke long lo lapen bakian ta marwi tum si cerela ko son lo tamane 70 ningkan throk sikke ban ta il tum Karbia khai tum lak kuti kep ke claim una bang avela lake tum ining dungalam lake mante ki pipe der ma government tum to mante ke claim aja kong dong ga der luma il tum akhay tum ning kan sok sikep nang lepta kasi kaya ke kache paro ka development banget dake nili ki pudai mage ka parli no lake athe kopiloma il tum inglo so khaya amen ensi ladak banget development wan pen kache rai banget habang tanam nilu ande kumalo ka develop langke ani kang sam di puo pojar long koson si munit tak ke dola festival koson si tak munit ke dola lasi puja koson si tak munit ke dola itum Karbengong long lasi businessman tum avelo plotang ka ili tum ta kiringia tuara velo athe dak ador bat lab lo mata lasi lasondo lasuang the ang tana munit tum cerai lab lapen lada jitu kilong nei tum long ledet inuver phan piwret lasuang thek bange ke bang janita ko nili paklang chola lasi pinilalo lapen lasua scheme along jitu ke claim awardar tani long do erlo la awardar ke la long kora thok awardar tani long do lo lasi lalo lapen long kora thok atangka jitu nangkari list lalu ta lahelo hills area department pen nang release elo lasi ke chengsia bangke 17 February 2020 laso ningkan bangke 160 crores lo nang release lapen ako api bang ako dutulang la bangke 100 crores already ada kasar bocok ke dalam 2019 bangsi 100 crores 2019 lapen laso apisi pamuni ligi than pon lailo 2020 160 crores mane kadu kawe pangrupet pen 260 crores ke ladak nang release at lo lapen dak akama bangke nili asab kadure penajone langnam perne nili longnia dim langnam lo bokulia lapen dak long nit alongke lake silunia long lo pen nili than iglo la bangke
kang tang klong strong I am omorsing tisu I have a thing no bule pusita henunelo alang hempen dam jet ar bilote lake hadak si ilitum long dampo la so stadium ge la pen hadak ke chok che la phelo je ilitum phan kapathuahin paching thuna kunang ki piadim o sanang le et claim lo contractor bang ke long ni polong ko pini ke chok che la bang ke council tum chini lo sa pinian ni anta stadium field bangke ingram susi dolang lapen adol ke su kiswan glass anda heng lablo kabojat mane ka atau somar tu damsi hot heng lablo lapen hadak litrin patmanta pa heng dol lablo lapen haladak current electronic la wire gitu adim kopina box anda hadak pa heng dol lablo sukian da pa heng dol lablo tade nang itu otomas council long kacari por lapen jasemet peten ahem adung gitu omorsing tiso bang nangli iam klempo nangli ki nangli dat ka cepang cui pantong ki klem chot ma je lahai nangli ka chelang nangli nangli responsible adai to velu ma pusi alang li family pun tung la pen na kheda cepang cui prote nilo ang the ka jaga dulang lahai bangke aka pre kalam lasi nili pui bangke laso hormuta alang li lang nangli poluta a he matungan ta pini dat ingram susi tu la pen lahai kuti tangka hon non kalung son si do bom lo lasi lahai lo pini jasemet pen khanang ke mai pake je somni alam lo the pi bangke ilitum englong aso men pen dadak kam wan po kaceraji akam bang angtan amunitum lapen la so kam dame ki klem patang pame me pen ington dikang kokpo lapen dak kal benglong tumas council tum ta latum kelang jisu kelang nya teng pe latum lang ni da jone pinia di ilitum ko an ma ke develop ni ta develop le jalo pusi nili neng jing tung lo asi pinila so lam ma ke ko an ma ke choklim le la ke rar le inside noi je akhai angtan amunitum kam ilitum nong cerai dum lap kon si ki choklima inwe da munit cerai lap kon si ki choklima la ke rar le inside noi pusi nili rar pasi pachini